big man. Right. Boxing a face. Just know seh a nuh so boxing ting go again. Kartel done tell unu already, unu think a box lunch. Di fuck do unu, man? Unu come off a mi name, bredda. And big pussy gyal. Cause mi nah see none a unu and trouble unu. And a feel like seh mi cyaan trouble unu pussy. Cause di whole, everybody file deh a bloodclaat road if unu never know. Cause everybody see a mi and yuh file alone deh a road. Oh, and mi tell dem a mind seh, don't mek mi dig up unu bloodclaat. A moment unu do something, yuh understand mi? And other people know, just know unu business deh a bloodclaat road. From none a yuh do it. Yeah, from none a yuh, yuhself and yuh shadow do it. Just know it deh a bloodclaat road. Unu siddung every day and a lick lip pon mi name. A wah? Mi name a spinach or bloodclaat something? Do it, gwaan. Love yuh, mi husband. Cuss out dem nasty bloodclaat. Dem too. Man, mi friend, when mi hear di gyal seh it this morning, do it. And she seh it so blunt to like Lisa Hype. How di fuck deh, gyal? But she baptize weh deh and she sure. Mi nuh bloodclaat beat and kick woman, but mi a tell yuh straight, pussy hole. Memba mi tell yuh this. As long as mi live, pussy, careful how yuh a bloodclaat approach mi. A dat mi haffi tell yuh, yuh hear dat? Cause mi da kick yuh like a bumboclaat ball. Memba dat, yuh hear? Oh, cause World Cup now. A da give yuh some bloodclaat kick, yuh see. Dem da think a Messi a kick a ball, memba. Bloodclaat deh, fucking bright, but when she say she gladiator. Eh? Box mi bumboclaat. Big pussy hole gyal too. All when a di baddest bloodclaat man yuh a fuck a Jamaica. When mi come a Jamaica, yuh and yuh friend dem pussy run up. Mek mi show unu bloodclaat something, yuh hear dat? Unu think is a cup a bloodclaat tea? Eh? It hotter than di bloodclaat cup a tea, yuh hear dat? Dat mi haffi tell unu. Yeah, fuck yuh know, that is a threat. That is a public threat she mek, but she a go gladiator and she a go gladiator, gladiator. Yuh coulda bloodclaat, yuh coulda gladiator di bloodclaat man, yuh da bloodclaat breed for him, him tell yuh straight seh him nuh, a nuh fi him bloodclaat own. But a mi yuh waan come bumboclaat box. Mi nuh even a look fuck off a yuh, gyal. Go suck yuh mother. Di fuck deh. Yuh and big pussy sick a rhyme too. A crazy, that's why mi tell yuh sometime yuh fi look into things, yuh know. Dem a da pussy deh send da big pussy gyal deh come pon yuh page. Yuh hear mi tell yuh? Mi nuh fraid a no man, cause di whole a wi deh yah fi bloodclaat dead. Memba mi tell yuh dat. And mi a wait fi di pussy weh think him bad. All di pussy weh inna England, just run up, pussy, mek mi show unu. A dat mi haffi tell unu. Do it. Mi never a go tell yuh till yuh come from work, yuh know. Crazy, mi done know. That's why mi put up mi bloodclaat status. She a nuh Lisa Hyper, she a did Lisa Hyper one time. She a bloodclaat flop hyper now. Nobody nuh know her. Di gyal dem did wid her one time when she did inna Gaza. Mi nah tell no lie. Is a gyal weh mi usually listen to too. But she flop out from she stop seh Gaza. Yuh hear dat? A coulda tell mi last year she seh Gaza. Yuh mad, yuh waan she get beaten again? A waan tell yuh, man. And no pussy inna no organization can beat mi pussy and still a live. Yuh mad? Yuh sick inna yuh head. Di same beating weh yuh give mi pussy, yuh can get it back too. Go suck yuh mother. Oh, di world spin, it nuh circle. A dat mi haffi tell yuh, so when yuh beat mi pussy, just know mi a come back, come beat back yuh bloodclaat. Oh, thanks. Fuck deh. Di whole a wi a bad people, unu fi know di bloodclaat inna seh from unu nah bumboclaat seh. And weh people wi tek bumboclaat personal. Yuh hear dat? A truth. It's too much now. But fucking box. Who di fuck are yuh to come back? People might feel like seh mi a exaggerate, but dem still nuh see di technicality. Box. Box mi bumboclaat. Mi seh mi glad mi nuh know which man weh deh a Jamaica right now from him born. From him born 2000. A matter of fact, from him born 2021 last year. Him nah tek no bloodclaat talk from him can talk right now. So who mi? And who bloodclaat yuh fi come tell mi bout yuh box? Hey, gyal. Hey, gyal, go bumboclaat box di man weh have him hood inna yuh mouth last night, man, and go suck yuh mother. Bumboclaat. Fuck on, unu too bloodclaat nuff fi know when I talk bout people partner seh. Fucking rude. It is rude, do it. Mi glad yuh here. Bye. Gwaan back go work, baby. Nuh mek dem dry yuh out. Mi done dem. Yeah, dem fucking rude fi truth. Yes. Out of order. Fucking box later. Do it, hurry up and come. Yeah. What's cool about they will be sick. Yuh soon come. Yuh soon come. All right, baby. Bye.